Boleh gak ya aku tidur bareng mama? Kayaknya enggak deh. Aku bilang dulu ah. 보랏빛으로 물든 하늘 쓸쓸한 바람에 더욱 시려오는 밤 내 맘에 새겨진 Makasih ya Mas. 익숙한 Iya, anak 기억들이 mami yang tersayang. 다시 너로 가득한 이 밤 Kenapa ya aku gak dibeliin HP? Pasti mama gak sayang lagi sama aku. 기억만 남아서 함께 설레이던 웃음 짓던 너와 나 Apa aku anak pungut ya? Mungkin deh, kayaknya aku anak pungut.